Andirani pano pa Alahiri KTV pamene timakupasirani mapulogalamu athu osiyana-siyana. Ife Alahiri KTV tilibe chipani china chilichonse koma timangobweretsa nkhani poyera. Ni like komanso subscribe. ADVP nkumanena ngati ando jandiwola kuti ando yasiwola kuizatu koma ifeyo kusogolo kwa chipani chatu chakwatu kuno kumangochi kapena kumachinga chipani chimene chija chilibe usogolero wabwino, chilibe usogolero wabwino samvera zosa anthu nchifukwa chake chipani chana achigulisa apa sopano afuna akasingise ngati nguku chipani cha UDF asiyene akasingise chipanicho anthu azosola akuchidya zikazata ankhula zonna kuti atupere mbali imodzi ndi wa MCP ende atupere ndi mchewa wa kumalingunde uko mayi yake ngati anthu akumalawi ife kunoko timayimira zonna kuti mitundu ya chichewa ngati kumwerako timayimira zonna kuti mwana akabadwa palibe mtundu wa chiyawo amene amanena kuti kwa ndikakhala kwa bambo anga iye uja kwa bambo ake anakhale chifukwa cha chuma cha bambo akewo mwaona chifukwa cha chuma koma bambo ake anakhala ngati osauka yoja kumwera sana kakhala anakhale chifukwa cha mbiri za bambo ake kuti anali president ndi kutchuka kwa bambo ake ndi chuma cha bambo akewo koma yoja anakhala ngati kuti abambo ake alibe chuma atupere sibweza atakhala kumwera bweza atabwerako kalekale ndiye iye uja magazi ake mbali imodzi ndi achewa agule nnyo kumalingunde uko ivile mali amayi ake tinapita kumalingunde uko kwagule kumamizi uko ndiye tinayankhula nthawi yenye imene ichayo na kuti atupere ndi mbali imodzi magazi ake ndaye MCP koma anthu mumalesa apabe yeye propaganda yomwe akuipangapo ngona kuti not propaganda program yomwe akuiso apapayi ndiona kuti iye ujafuna apange mgwirizano linda ndi chikangawa ndi mavoti akafuna azapita chikangawa koma masapota ake iye sakufuna chifukwa kuti iye uja magazi ake mbali imodzi ndi akuachewa masapota ake ambiri ndi akumwera mwaona ndi anthu akumwera aja pomukonda akumusatira uja koma anthu akumwera afuna atapanga alliance ndi DPP ero ndenkhani zake ndanyamata amene uja ndoyipa mtima ndipo ndonyasa mtima funa anthu dziko lino amene akaliwolosa kusogoloko ndi komwe ataone kuti apanga bwanji zinthu zomvetsa chisoni zikuchitika papazi ife sitingatuluke kwa adati mene zitakhaliramo ndi mene tizitayendere ife adati mabalalika ndi UDF ngati yanu noka nife tomwe lu UDF kuyo ndi yatu ababa kopita atupere ngati sakufuna atigulise kwa mena atigulisa kwa tembo chaka chimene chankuwina pita mutalika ngati angakumbukire mawu amene anayankhula bambo atiyeni ku MCP anapindula cha mpaka leronso fuwa palibe marking ina iliyonse loko atayenda ndakabambe sakukwanira atayenda da chahana ulendo umene uja analutsa alipo 21 atayenda ni iwo anyangati akufuna ulemu nkulemekeza kutilemekeza Malawi ndi mafundo amene tili nawo azipita ku DPP zimenezo ngati sakufuna chipani chawo chatera pomwepo kuyima pawoka chikalapo pang'ono anthu opusa akala nawo kuyima atu pawoka koma kupita ku MCP azingiza ngati nguku nditu akasingize tipange ndiwo tukunkonda kumamuuza zoona achimwene ndi mmene palilimu musayang'ane zambiri tiyeni tipite uku anthu atatu tagwira ni ntchito tikutandizireni udindo akuluwa sakuyendesa bwino 2030 ndi musakayang'ane zambiri koma kamene kasipezeka kumene kungati kuchipani 2030 ndi imene tiye saize sida koma muchose 50+1 kuyamba kaye kuchosa 50+1 iwo wapangiza kuti apite kumene kuja sipani zonse malamulo a 50+1 wacho so waike yapo akamati tofuna kuyima pandeka 2030 ndive tomwezo zitavomereza koma papa sangakwanire lomwe ku MCP kokako sizomveka atipere kupita kumeneko ndiye ngati kuli kusapita ku MCP ngati muli ndi kuthekera kuti mukoza kupanga popanda DPP tapangani tikuonereni propaganda ndiye kuti chani mukati propaganda ndiye kuti cha kunama zimu mene munama ino
atupere kupita ku DPP pali malo amene angayime nkuoneka akuyesa tulola 29 lija limene anatitenga kutigulitsa lija tikugwira ukapolo mpaka pano ukapolo umene tikugwira mpaka pano ndi akuyesa kuti lero lino muli munthu wopusa m'Malawi muno wopusa atu palibe koma timangopereka ulemu uyu adzapita ndi atate wake ndi akadzi ake ngati ali ndi ana ake ozati pakali pano munthu wanzeru ndi anganene kuti poti iwo ajapita ku MCP inenso ndipita komweko komanso kukhala kusinga chipani chokuchisinga ndi mpeni wapaglayanda apitizatso oka apapa ndiye muzifika chaka chammawa chamkucha kumati UDF chipani choti chokalira kugulitsa komanso kumene kugulitsa kose wafusa anthu amangochita maganizo oka ngati akutambule kwawoko kungobwera chimene afuna kupanga amapanga ngati chipani cho ni nyumba yawo kuchipinda kwawo leti yang'ane uku ndakazi ako zoti muli anthu ena amene za lola kuyang'ana umene akufuna iyeyo amene ali kutsogolo mu UDF satsiganizira Malawi mukutipo bwanji chipani cha UDF mosogozera ndi Atupele Muluzi kodi achite alliance ndi chipani chanji mwina chipani cha Malawi Congress Party mosogozera ndi Dr. Lazarus Chakwera kapena apange alliance ndi chipani cha DPP mwina agwire ntchito ndi chipani cha MCP iniyo mukutipo bwanji agwire ntchito ndi Peter Wamuthalika perekani chiganizo chanu ku comment section komanso auzeni azanu kuti kuli Lahiri KTV TV yapamwamba yobeba kodi Malawi tigwire mtengo wanji kuti tiwombole dziko lathu lino la Malawi kuti tithane ndi mavuto amene tikukuma nawo tivotere chipani chanji DPP UDF mwina chipani chomwechi cha Malawi Congress Party perekani chiganizo chanu ku comment section tisalole kuti dziko lathu lino lisokonekere tiyeni tigwire ntchito yokomera Malawi musagwire ntchito yoti ikomere chipani china chake tiyeni tisankheni mtsogoleri kuti atiwombole mavuto amene tikukumana nawo zichepeseni azipani zosusa boma Malawi sali bwino Atupele Muluzi akabambe koma muliko zichepeseni tichose chipani cha nkhaza tichose chipani chopanda umunthu tichose chipani chongolemera president ndi nduna zake chipani chosaganizira anthu akumuzi chipani cha Malawi Congress Party chafika posauzana Amalawi tiyeni tigwiraneni manja talira tikulira mokweza tikusowa mtengo ogwira ndi Mulungu yekha amene tingapemphe kuti atichosere chipani choyipa cha nkhaza chopanda chifundochi